El grito de mi madre resonó en la cocina como un trueno en la tormenta del Ebro. Eres una vergüenza para esta familia. Lorena. Dios no puede perdonar esto. Mi abuela. Con las manos temblorosas aferradas a su rosario. Me miró desde la puerta. Sus ojos azules nublados por lágrimas que no caían. Y susurró, huye. Mi niña. Huye antes de que sea tarde. En ese instante. El mundo se derrumbó bajo mis pies. Y supe que el amor que había florecido en secreto con Elena era el veneno que mi madre jamás tragaría. Me llamo Lorena. Y esta es mi historia. Tejida con hilos de arena dorada de Tarragona y sombras que aún me persiguen en las noches de insomnio. Nací en el corazón de esta ciudad catalana, donde el mar besa las murallas romanas y el viento del Mediterráneo lleva ecos de antiguas leyendas. Mis abuelos, Manuel y Carmen, me criaron desde que era un bebé envuelto en mantas de lana. Porque mi madre, Isabel, había huido a Barcelona persiguiendo sueños de una vida mejor, dejando atrás un matrimonio fallido y una hija que no pedía nacer. Ellos me amaron con la ferocidad de quienes han visto guerras y dictaduras. Y cuando, a los 12 años, les confesé en voz baja que las chicas me robaban el aliento en lugar de los chicos, no hubo reproches. Mi abuelo, con su bigote plateado y manos callosas de pescador, me tomó de la mano y dijo, el amor es como el vino de Priorat. Lorena, amargo o dulce, pero siempre tuyo. Mi abuela, con su delantal manchado de harina de las empanadas, me abrazó y murmuró oraciones no a un Dios vengativo, sino a una Virgen compasiva que entendía el latido del corazón humano. Esos años en su casa de la parte alta, con vistas al mar desde las ventanas enrejadas, fueron mi paraíso. Tarragona no era solo piedra antigua, era libertad disfrazada de rutina. Jugaba en las calles empedradas con niños que soñaban con ser gladiadores. Y en las tardes de verano, me escapaba a la playa del Miracle, donde las olas lamían mis pies y el sol teñía mi piel de bronce. Allí, a los 15, conocí a Elena. Ella era la nueva en el instituto. Llegada de Madrid con una mochila llena de libros de poesía y un acento que sonaba a castillos lejanos. Tenía 16. Cabello castaño corto que el viento desordenaba como si quisiera besarla primero. Y ojos verdes que brillaban como el jade pulido por el mar. Hola. Soy Elena, dijo un día en el recreo, extendiendo una mano manchada de tinta de bolígrafo. Y tú pareces la reina de este circo romano. Reí. Y en esa risa, algo se encendió, un fuego lento, como las brasas de una paella al aire libre. Nuestras charlas empezaron inocentes, sobre los versos de Lorca que ella recitaba con pasión prohibida. Sobre las murallas de Tarragona que guardaban secretos de emperadores. Pero pronto, las miradas se demoraban. Las manos se rozaban al pasar un cuaderno. Una tarde, después de clases, nos quedamos en el anfiteatro romano, sentadas en las gradas erosionadas por el tiempo. El sol se hundía en el horizonte. Y Elena tomó mi mano. Lorena, ¿sabes qué? Creo que el amor no es un delito, aunque el mundo lo pinte así. Sus labios rozaron los míos, suaves como pétalos de jazmín. Y el mundo se detuvo. Fue nuestro primer beso, torpe y perfecto, bajo la sombra de columnas que habían visto imperios caer. Desde entonces, fuimos inseparables, caminatas por el parque de la ciudad, donde los pinos susurraban bendiciones, noches robadas en la Rambla Nova, compartiendo helados de turrón y sueños de un futuro donde nadie nos juzgara. Pero el paraíso tiene grietas. A los 16,
Mi madre decidió volver. Isabel apareció un día de otoño. Con el cabello teñido de rubio artificial y un vestido ajustado que gritaba ambiciones frustradas. He rehecho mi vida. Lorena. Vendrás conmigo a Barcelona. Tus abuelos son viejos, necesitan descanso. Mis abuelos protestaron. Pero ella era la sangre legal. ¿Y yo? Una niña que aún no sabía pelear por su hogar. La mudanza fue un exilio disfrazado de progreso. Dejé Tarragona con el corazón en un puño, prometiendo a Elena cartas semanales y visitas robadas en tren. Te esperaré, juró ella, con los ojos húmedos como el mar en tormenta. En Barcelona. La casa de mi madre era un apartamento estrecho en el Eixample, lleno de espejos que reflejaban su vanidad y mi silencio. Trabajaba como camarera en un bar de tapas, ahorrando para volver. Pero Isabel me vigilaba como un halcón. No salgas con esas amigas raras, decía, sin saber que mi corazón latía por una chica a 2 horas en tren. Las cartas con Elena eran mis salvavidas, palabras garabateadas sobre amores imposibles. Sobre cómo el viento de Tarragona le recordaba mi risa. Pero el secreto pesaba. Una noche, al volver de un turno, encontré a mi madre revisando mi bolso. Sacó una foto nuestra, tomada en la playa, Elena y yo, abrazadas, riendo con el mar de fondo. Su rostro se contorsionó en furia. ¿Quién es esta? ¿Tu amiga? Esto es pecado. Lorena. Una aberración. Grité que era amor. No pecado. Pero ella invocó a la iglesia. A la familia. A todo lo que Tarragona había olvidado en su modernidad catalana. Me encerró en mi habitación por días, citando pasajes bíblicos como dagas. Llamé a mis abuelos en secreto, mi abuela sollozó al teléfono, vuelve. Mi sol. Aquí siempre tendrás un hogar. A los 17. El abismo se abrió. Elena vino a Barcelona un fin de semana, fingiendo ser una prima lejana. Nos escapamos al parque de la Ciutadella, donde los cisnes nadaban en lagos artificiales y los bancos guardaban confidencias. Allí, bajo un sauce llorón, le conté todo, el encierro, las lágrimas, el miedo. Ella me abrazó, jurando que huiríamos juntas. Iremos a Tarragona. Viviremos con tus abuelos hasta que seamos libres. Pero el destino es cruel como una fiesta de San Juan sin fuegos artificiales. Mi madre nos encontró esa noche, esperándonos en la puerta del apartamento con una maleta mía hecha a medias. Fuera de mi casa. Degenerada. Le espetó a Elena, empujándola escaleras abajo. Yo corrí tras ella. Pero Isabel me retuvo, arañando mi brazo con uñas pintadas de rojo. Si sales por esa puerta, no vuelvas. Eres muerta para mí. Huí esa noche, con una mochila ligera y el corazón hecho trizas. El tren a Tarragona fue un borrón de luces y lágrimas. Elena me esperaba en la estación, con un ramo de margaritas silvestres y una sonrisa que ocultaba su propio terror. Mis abuelos nos recibieron en su casa de la parte alta, con sopa caliente y abrazos que olían a lavanda. Aquí estáis seguras, dijo mi abuelo, cerrando la puerta contra el mundo. Pero la paz fue efímera. Mi madre no se rindió, envió cartas venenosas, amenazando con denunciar a mis abuelos por corromper a una menor. Y peor, Elena tenía su propio secreto. Una mañana, mientras lavábamos platos en la cocina soleada, ella confesó, Lorena. Mi familia en Madrid.
Saben lo nuestro. Mi padre es un militar estricto, dice que si no rompo contigo, me deshereda. Pero no puedo. Te amo demasiado. Sus palabras fueron un puñal, amor o sacrificio. Discutimos por primera vez. Voces elevadas en el patio empedrado, donde los geranios rojos testificaban nuestro dolor. El conflicto escaló como una ola en la Costa Daurada. Elena empezó a alejarse, respondiendo mensajes con retraso. Excusas de estudios. Yo, paranoica, revisé su teléfono una noche, mensajes de un chico del instituto. Amigos que la invitaban a fiestas donde el alcohol borraba verdades. ¿Me traicionas? Le grité en la playa de la Rabasada, donde el mar rugía indiferente. Ella lloró, no es traición. Es miedo. Mi padre viene a Tarragona la semana que viene, si nos ve. Todo se derrumba. La entendí. Pero el dolor era un fuego que consumía. Mis abuelos. Testigos mudos. Me aconsejaron paciencia. Pero el corazón no obedece a la razón. La traición llegó como un rayo en cielo claro. Durante la festa major de San Magí, con tambores retumbando en las calles y castillos de fuegos artificiales iluminando la noche, vi a Elena bailando con ese chico en la Plaza del Rey. No era un baile inocente, sus manos en su cintura. Risas compartidas que deberían ser mías. Corrí a casa, sollozando en la cama de mis abuelos, mientras el estruendo de la fiesta ahogaba mi llanto. Al día siguiente, confronté a Elena en el anfiteatro. Me has mentido. Todo fue una ilusión. Ella, con el rostro pálido como la luna de agosto, confesó, lo hice para protegernos. Mi padre lo obligó, dijo que si no fingía, nos separaría a la fuerza. Pero el daño estaba hecho, la confianza, frágil como cristal de Murano, se había roto. El abismo entre nosotras se ensanchó como las grietas en las murallas de Tarragona, erosionadas por siglos de sal y viento. Pasaron semanas de silencio punzante, donde nos cruzábamos en la cocina de mis abuelos como fantasmas en una catedral gótica. Yo trabajaba en una librería antigua del centro, ordenando tomos polvorientos de Cervantes y poetas catalanes que hablaban de amores imposibles, mientras Elena estudiaba en la universidad local, asistiendo a clases de literatura con ojos hundidos por noches en vela. Mis abuelos intentaban mediar, mi abuela horneaba bizcochos de almendra para endulzar el alma. Y mi abuelo contaba historias de su juventud, de cómo sobrevivió a la posguerra amando en secreto a una mujer que no era mi abuela, pero que el destino le arrebató. El amor verdadero resiste tormentas. Lorena, decía, pero sus palabras rebotaban en mi pecho como guijarros en el mar. Una noche de noviembre, con la lluvia azotando los tejados de tejas rojas, Elena irrumpió en mi habitación. No puedo más, sollozó, empapada como una sirena varada. Mi padre llegó ayer. Me obligó a prometer que rompería contigo, o nos mudaría de vuelta a Madrid. Pero no puedo imaginar una vida sin ti. La abracé, inhalando su aroma a jazmín mojado. Y en ese abrazo, el fuego renació. Hicimos planes febriles, ahorrar dinero de mis turnos en la librería y sus clases particulares. Alquilar un piso diminuto en la periferia de Tarragona, lejos de padres y prejuicios. Seremos libres, juramos, besándonos bajo la luz tenue de una lámpara que proyectaba sombras danzantes en las paredes encaladas. Pero los secretos son como el mistral, traen frescura y destrucción. Mi madre, enterada por chismes de vecinas, apareció un domingo soleado en la puerta de mis abuelos.
No venía sola, traía a un sacerdote de mirada severa. Vestido de negro como un cuervo en procesión. He venido a salvarte. Hija mía, proclamó Isabel, irrumpiendo en el salón donde almorzábamos paella de mariscos. El arroz se enfrió en los platos mientras ella recitaba salmos, acusándome de pervertir a Elena, de arrastrar a la familia al infierno. Elena, pálida como el alabastro, se levantó temblando. Señora, el amor no se salva con cadenas. Mi madre la miró con desprecio. Tú, forastera, has envenenado a mi sangre. Aléjate o llamaré a la policía por secuestro moral. El sacerdote intervino, proponiendo terapias en un centro católico de Barcelona. Sesiones donde curar mi enfermedad. Reí con amargura, recordando cómo en Tarragona, durante la guerra civil, esas mismas iglesias escondían amantes prohibidos en sus sótanos. Mis abuelos defendieron nuestro amor con la dignidad de catalanes orgullosos. Mi abuelo citó a Verdaguer, el poeta que cantaba a la tierra y al espíritu libre. Mi abuela, con voz quebrada, dijo: Dios hizo el corazón para latir, no para encadenarlo. Pero Isabel no cedió, amenazó con quitarles la custodia retroactiva, alegando negligencia por fomentar vicios. Esa noche, Elena y yo nos escapamos al acantilado de la Sabinosa, donde el mar rugía como un león herido. Huiremos ya, dije, aferrándome a su mano. Ella dudó. Mi padre, si me voy, me buscará. Es capitán del ejército. El miedo en sus ojos era un espejo del mío. Decisiones imposibles, como elegir entre el sol y la sombra. La comprensión llegó demasiado tarde. Una carta anónima llegó a mis abuelos, palabras crueles, acusándonos de escándalo público, firmada por un amigo preocupado. Sospeché de mi madre, pero Elena confesó en lágrimas que había sido su propio padre quien, al enterarse de nuestro plan, la había interrogado hasta quebrarla. Le dije todo para que me dejara en paz. Pero él escribió esa carta. La traición fue un latigazo. ¿Cuántas mentiras más escondía? Discutimos en la plaza de la Font, con la fuente borboteando indiferente. Voces ahogadas por el bullicio de turistas. Me usas como escudo, grité. No. Te protejo. Aunque duela, replicó ella. Y en su voz oí el eco de mi propia cobardía. El clímax estalló en la víspera de Navidad, durante la feria de muestras en el pabellón ferial de Tarragona. Elena y yo habíamos planeado confrontar a nuestros padres juntos. En un acto de rebeldía romántica, una carta abierta leída en público, inspirada en las manifestaciones LGTB de Barcelona, pero adaptada a nuestra pequeña ciudad costera. Invitamos a mis abuelos, a amigos del instituto, incluso a un periodista local que cubría historias de derechos humanos. La sala bullía de expectación, con guirnaldas navideñas colgando como promesas frágiles. Subí al podio improvisado, con Elena a mi lado. Mi voz temblando como una hoja de olivo. Hoy declaro que el amor entre mujeres no es pecado, sino el latido más puro de Tarragona. El aplauso fue tibio al principio, luego ensordecedor. Pero entonces la puerta se abrió de golpe. Mi madre entró como una furia, flanqueada por el padre de Elena, un hombre alto de uniforme impecable y mirada de acero. Basta de esta farsa, rugió él, arrancando el micrófono de mis manos. Mi hija no es parte de esta abominación. Elena se interpuso. Voz firme por primera vez: sí lo soy. Padre.
Lorena es mi vida. El silencio fue ensordecedor, el periodista fotografiaba. Flashes como relámpagos. Mi madre. Histérica. Me abofeteó delante de todos, monstruo. Has destruido a 2 familias. El golpe resonó más en mi alma que en mi mejilla, corrí al exterior. Al frío diciembre. Donde la lluvia caía como lágrimas divinas. Elena me alcanzó en el parking. Empapados y jadeantes. Lo siento. Murmuró. Pero sus ojos decían más, duda. El peso de la sangre. Tu padre te obligará a elegir. Dije. Sabiendo la respuesta. Ella asintió. Sollozando, lo sé. Pero te amo. En ese momento. Bajo las luces parpadeantes de la feria. Nos besamos por última vez. Un beso salado de lluvia y despedida. Vete. Le supliqué. Vuelve cuando seas libre. Ella huyó en un taxi hacia la estación. Y yo me quedé sola. Con el eco de la multitud y el vacío en el pecho. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el cielo de Tarragona en invierno. Cubierto de nubes que prometían tormenta pero solo escupían llovizna. Mis abuelos me envolvieron en su amor inquebrantable, desayunos de pan con tomate y aceite de oliva virgen. Tardes cosiendo mantones de Manila mientras mi abuela contaba leyendas de la Costa Daurada. De doncellas que amaban a diosas del mar. Mi abuelo. En sus paseos por el puerto. Traía conchas que susurran secretos de lealtad. Pero el vacío de Elena era un agujero negro, sus mensajes cesaron. Reemplazados por un silencio que dolía más que cualquier grito. Soñaba con ella, risas en la playa. Sus dedos entrelazados con los míos bajo las estrellas. Y despertaba con el corazón acelerado. Preguntándome si todo había sido un espejismo catalán. Mi madre no se rindió. Llamadas nocturnas. Mensajes que llegaban como puñales, arrepiéntete. O pierdes todo. Incluyendo a tus abuelos. Amenazaba con demandas legales. Alegando que mis abuelos me habían adoctrinado en perversiones. El estrés envejeció a mi abuela de golpe, su rosario ya no calmaba sus temblores. Y mi abuelo tosía más en las mañanas frías. Decidí confrontarla yo misma. Tomé el tren a Barcelona un sábado. Con el estómago revuelto como el mar en Galerna. Su apartamento olía a perfume barato y resentimiento, me recibió con brazos cruzados. El rostro endurecido por años de decepciones. Has venido a suplicar. Dijo. Sin ofrecer asiento. No suplico. Madre. Exijo paz. Le hablé de mi infancia con los abuelos. De cómo su ausencia me había forjado. De cómo el amor por Elena no era elección. Sino destino. En Tarragona. El mar no elige sus olas, fluye. Ella rió con amargura, Tarragona es un pueblo atrasado. Lorena. Aquí. En la ciudad. La gente sabe lo que es normal. Tú. Afición te destruirá. Reveló su propio secreto entonces. En un arrebato de vulnerabilidad, tu padre me dejó por otra mujer. ¿Crees que quiero verte repetir errores? Su dolor era espejo del mío. Pero torcido por el miedo. La abracé por primera vez en años. Sintiendo su rigidez derretirse un poco. El error no es amar. Madre. Es odiarse por ello. Se la dejé con esa semilla. Pero supe que el cambio sería lento. Como el crecimiento de un algarrobo. De vuelta en Tarragona. El invierno cedió a la primavera con ferocidad mediterránea, almendros en flor tiñendo los campos de blanco. Y el aroma de azahar invadiendo las calles.
Me inscribí en cursos nocturnos de arte en el Institut d'Estudis Penedesinos. Dibujando paisajes que sangraban emociones, acantilados con figuras entrelazadas. Mares que devoraban secretos. Allí, en un taller de acuarela, reencontré a un viejo amigo del instituto. Paul. Un chico de sonrisa fácil y ojos que no juzgaban. Has cambiado. Lorena. Más fuerte. Como el vino de Falset. Dijo. Su amistad fue bálsamo, salidas a la taberna del Mercat Central. Charlas sobre política catalana y sueños de independencia emocional. Pero mi corazón aún pertenecía a Elena, cada dibujo la evocaba. Cada pincelada un susurro. La sorpresa llegó en Pascua. Durante la procesión del Santo Entierro. Las calles de la part alta se llenaban de penitentes encapuchados. Tambores fúnebres y el incienso que nublaba el aire. Yo caminaba al margen, con un ramo de romero por mi abuela. Cuando la vi, Elena, de pie junto a la catedral, más delgada, con el cabello más largo y una bufanda que ocultaba su cuello. Lorena, murmuró, voz ronca como grava. Nos apartamos a un callejón estrecho, donde las sombras de las antorchas danzaban como demonios. He huido de Madrid. Mi padre me encerró en un internado religioso después de la feria. Pero escapé, vendiendo joyas de mi madre. Lágrimas surcaban su rostro, y en ellas vi el abismo que habíamos cruzado. No confío en ti, admití. El dolor aún fresco. Tu silencio me mató. Ella se arrodilló en el empedrado húmedo. Aferrando mi falda, fui cobarde. Pero cada noche rezaba a la Virgen de Montserrat por valor. Te amo, Lorena. Déjame demostrártelo. El conflicto rugía en mí, perdón o justicia. Amor o autoprotección. La procesión pasaba. Con su lamento colectivo. Y en ese eco, oí mi propia procesión interna. La levanté. Besando su frente, prueba. Entonces. Pero sin secretos. Volvimos a mis abuelos juntas. Y su abrazo colectivo fue un milagro pascual, sopa de ajo y promesas renovadas. Sin embargo, la paz era frágil como un huevo de Fabergé. El padre de Elena, alertado por rumores, llegó a Tarragona como un vendaval. Aparcó su coche militar frente a la casa de mis abuelos una mañana de mayo. Con 2 agentes a su lado. Mi hija es menor, vengo a recuperarla. Declaró. Voz como un fusil amartillado. Elena, aterrorizada, se escondió en mi habitación. Pero yo salí al umbral. Flanqueada por mis abuelos. Es mayor de edad en su corazón. Capitán. Y el amor no se secuestra. El río con desdén, amor de niñas. Esto es delito contra la moral. La discusión escaló, él citaba códigos militares. Yo. Derechos humanos, mis abuelos. La historia de una Cataluña que resiste invasiones. La policía intervino. Pero el periodista de la feria, alertado por un vecino, llegó con cámara. Flash. Preguntas. Y el capitán retrocedió, mascullando amenazas. Elena emergió entonces. Con maleta en mano, no iré contigo. Padre. Elige, acéptame o piérdeme. El silencio fue eterno, vi en sus ojos el conflicto de un hombre forjado en disciplina. Rompiéndose ante la voluntad de su hija. Maldita seáis. Gruñó. Pero se fue. Dejando un vacío que el mar llenaría.
El verano de ese año fue un renacer ardiente. Como las fiestas de la tomatina en Buñol. Pero sin el caos, solo nosotras. Tejiendo un tapiz de sanación en los pliegues de Tarragona. Elena y yo alquilamos un apartamento diminuto en el barrio del Serrallo. Cerca del puerto donde los pescadores gritaban subastas al amanecer. Era un cuchitril con vistas al mar. Paredes descascarilladas que pintamos de azul cerúleo. Y una terraza donde colgábamos sábanas al sol como banderas de independencia. Trabajábamos juntas, yo en la librería. Ella dando clases de guitarra a niños del barrio. Enseñándoles a rasguear flamenco con alma gitana. Las noches eran nuestras, cenas de gazpacho frío y pan crujiente. Bailes improvisados al son de la radio que sintonizaba sardanas catalanas. Pero las sombras persistían. Susurrantes como el viento en las ruinas de la Escolanía. Mi madre, aunque distante, enviaba paquetes inesperados, ropa práctica. Con notas garabateadas, no digo que apruebe. Pero eres mi sangre. Un paso mínimo hacia la reconciliación. Los abuelos visitaban los domingos. Trayendo empanadas y consejos, el perdón es como el aceite, lubrica las ruedas del alma. Elena, por su parte, escribía cartas a su padre. No de súplica, sino de verdad, te extraño. Pero no a costa de mí. Él no respondía. Pero el silencio ya no era hostil, era un duelo en pausa. La profundidad psicológica de nuestro lazo se reveló en las confidencias al borde del acantilado. Una tarde de julio. Con el sol abrasando la piel. Elena confesó su mayor secreto, en Madrid. Antes de conocerte. Intenté arreglarme. Salí con un chico. Fingiendo. Me sentía sucia. Como si traicionara a un yo que ni conocía. Lágrimas caían en la arena caliente. Y yo la abracé. Compartiendo mi propia oscuridad con mi madre. Creí que era rota. Pero tú me mostraste las grietas doradas. Esas charlas nos unieron más que cualquier juramento, entendimos que el amor no es ausencia de dolor. Sino su transformación en fuerza. El conflicto resurgió en agosto. Durante la festa de Santa Tecla. Las calles vibraban con gigantes y cabezudos. Dragones que escupían fuego y castells humanos que desafiaban la gravedad. Elena y yo nos unimos a una colla de baile. Vestidas de falleras con peinetas y mantones. Girando en círculos que simbolizaban la vida cíclica. Pero en medio del jaleo. Un grupo de hombres borrachos. Con banderas unionistas ondeando. Nos rodeó. Mariconas. Volved al armario. Gritaron. Escupiendo insultos que olían a cerveza rancia. Uno me empujó. Y Elena se interpuso. Recibiendo un puñetazo en el hombro que la tiró al suelo. El pánico fue visceral, flashes de la feria. De rechazos pasados. Corrimos. Adentrándonos en un callejón oscuro. Jadeando contra la pared húmeda. Allí. Magulladas pero vivas. Nos dimos cuenta, el mundo exterior aún acechaba. No puedo protegerte siempre. Sollozó Elena. Con el labio hinchado. Entonces luchemos juntas. Respondí. Vendando su herida con mi pañuelo. Denunciamos el incidente al ayuntamiento. Y el periodista local lo cubrió, ataque homofóbico en la fiesta mayor de Tarragona. La noticia se viralizó en redes catalanas. Atrayendo apoyo de asociaciones LGTB de Barcelona. Por primera vez. Sentimos que no estábamos solas, emails de solidaridad. Invitaciones a marchas. Un sentido de comunidad como las murallas que unen la ciudad. La traición final. Inesperada.
Vino de donde menos lo esperábamos, de Pau. Mi amigo del taller de arte. Una noche. Después de una exposición en el Museo Nacional de Arte de Cataluña, a la que viajamos en tren. Él confesó su amor. Lorena. Siempre has sido mi musa. Elena es temporal. El shock fue un terremoto, ¿había fingido amistad por celos? Recordé sus miradas demoradas. Consejos que sembraban dudas sobre Elena. Traicionas lo que creías noble. Le dije. Saliendo a la lluvia barcelonesa. Elena. Al enterarse. No celó, en cambio. Lloró por la pérdida de inocencia, el mundo nos pone trampas en cada esquina. Regresamos a Tarragona cambiadas. Más vigilantes. Pero unidas. El otoño trajo calma, vendimias en las viñas del Alt Camp. Donde pisamos uvas con pies descalzos. Riendo como diosas paganas. Elena compuso una canción para mí. Sombras de Tarragona. Con acordes que evocaban olas y susurros. La grabamos en un estudio casero. Y la subimos a una plataforma local. Donde se convirtió en himno de parejas como nosotras. El clímax inesperado irrumpió en diciembre. Como un solsticio que altera las estaciones. Mi madre llamó un día gris. Voz quebrada, Lorena. Ven a Barcelona. Tu abuelo. Ha muerto. El mundo se detuvo, mi abuelo Manuel. El pilar de mi infancia. El que me enseñó que el amor es vino resistente. Se había ido en su sueño. Con una sonrisa en los labios. El funeral fue en Tarragona. En la Basílica de Santa María. Con su ataúd cubierto de olivos y rosas blancas. Elena estuvo a mi lado. Sosteniendo mi mano mientras el sacerdote oficiaba. Y en sus ojos vi reflejado mi duelo. Mi madre llegó tarde. Con el rostro surcado por lágrimas no fingidas. Lo quería como a un padre. Murmuró. Y por primera vez. Nos abrazamos sin barreras, madre e hija. Heridas pero enteras. En la recepción. En la casa de mis abuelos ahora vacía de su presencia. Isabel se acercó a Elena. Te odié. Niña. Pero verte con mi hija. Me hace ver mi propia ceguera. No fue perdón instantáneo. Sino un puente tendido sobre el abismo. Elena. Con gracia. Respondió, el odio es aprendido. Señora. El amor. Innato. Esa noche. Mientras velábamos. Compartimos historias, mi madre de su juventud rebelde en los años 80. Marchando por la amnistía, Elena de su padre. Un hombre roto por la mili que nunca sanó. El duelo nos unió. Revelando que las traiciones pasadas eran solo velos sobre verdades compartidas. La abuela Carmen. Fortalecida por la pérdida. Nos legó la casa, para que el amor crezca donde el mío lo hizo. Decidimos mudarnos allí. Transformando habitaciones polvorientas en un hogar, una biblioteca con vistas al mar para mis libros. Un estudio musical para las composiciones de Elena. Pero el verdadero alto punto vino en primavera. Durante la Diada de San Jordi. Tarragona se llenaba de rosas y libros. Dragones y princesas en las plazas. Elena y yo montamos un puesto en la Rambla Nova, yo vendiendo novelas de amor lésbico catalán. Ella tocando su guitarra con Sombras de Tarragona. La multitud se arremolinaba. Y en medio del bullicio. El padre de Elena apareció. No con furia. Sino con derrota, cabello gris prematuro. Ojos enrojecidos. He dejado el ejército. Dijo. Voz ronca.
Tu madre me obligó a ver un terapeuta. Me dijo que si no cambiaba, la perdía a ella también. Elena se congeló. Y yo apreté su mano. Lo siento. Hija. Fui un tirano porque temía perderte. El abrazo fue torpe. Largo. Como un rosal que echa raíces en suelo árido. No fue redención total, las heridas tardan años en cerrar. Pero un comienzo. Mi madre. Presente. Añadió, aprendemos todos. No. La vida se asentó en un ritmo humanitario, voluntariado en un centro LGTB de Tarragona. Donde asesorábamos a jóvenes como yo a los 17. Huyendo de hogares hostiles. Elena y yo escribimos un libro conjunto. Memorias entretejidas de nuestras sombras. Publicado por una editorial barcelonesa. Se llamó Latidos del Mediterráneo. Y su lanzamiento en el anfiteatro romano fue mágico, bajo las estrellas. Con el mar susurrando aprobación. Leímos pasajes a una audiencia que aplaudía con pasión. Hoy, años después, camino por la playa de la Rabasada con Elena. Nuestras manos entrelazadas como raíces de olivo. Hemos envejecido, arrugas de risa en mis ojos marrones. Mechones plateados en su cabello castaño. Mi madre visita. Trayendo paellas reconciliadas, el padre de Elena envía postales de Madrid. Con disculpas garabateadas. Mis abuelos viven en nosotras, su amor. Inquebrantable. No todo es perfecto, el mundo aún juzga. Y las dudas susurran en noches de tormenta. Pero elegimos el amor cada día. Como se elige el sol en esta tierra catalana. Y en ese elegir encontramos la verdadera libertad, no en la huida, sino en el quedarse, tejiendo sombras en luz.